Aanslag ta un kobransa di impuesto. Den kaso di belastingen, un aanslag ta un kobransa taksativo. Esei kier men ku e ta un kobransa ku ta un schatting òf ta basá riba un sifra históriko di por ehèmpel bo aangifte. Den otro banda bo ta haña aanslagnan tambe ku ta konforme ku bo aangifte inkomstenbelasting. I ora ku e aanslagnan aki ta konforme, esei ta nifiká ku e ta recht toe recht aan i ku e aanslag ta mesko ku lokual ku a wòrdu retení kaba na por ehèmpel loonbelasting. Den e kaso aki un aanslag e ora ei ta djis konfirmá, e ta un formalidat e ora ei ku e suma ei a wòrdu pagá kaba. Pero pa lei un aanslag tin ku wòrdu imponí sí, i ta p'esei bo ta hañ'é. Inspektor tin un periodo pa stel vast, definí, imponé un aanslag no mas tardá ku 5 aña. E tempu pa inspektor imponé un aanslag ta mará den lei. Zekermente ku si e pasa esaki i tòg un aanslag wòrdu imponí, ya kaba esaki lo no ta konforme nos leinan. Pero mayoria di biaha e ta wòrdu mandá, por ehèmpel, un kobransa ta di 2015, por ehèmpel. Anto nan ta manda un kobransa 31 di desèmber 2020. Si bo ripará, e ta nèt e 5 aña, dus ke men esaki ta konforme lei. E imponimentu di aanslag aki ta korekto i konforme lei. E promé kos ku bo tin ku hasi ora di haña un aanslag ta kontrolá si e suma imponí ta korekto sí òf nò. Si e ta korekto, manera mi a splika anteriormente, e ora ei e ta djis un formalidat ku bo belastingnan òf bo primanan a wòrdu pagá, e ta recht toe recht aan i bo ta djis warda esaki. Si bo kontrolá esaki i bo ripará ku tin afwijkingen, zekermente ku e ta desviá, anto e desviashon ta hopi, anto e ora ei ta bon pa bo hasi un kontrol, un controleberekening e ora ei, por ehèmpel di bo IB, di bo inkomstenbelasting òf di bo premies, pa bo double check si esaki ta sali meskos ku bo berekening. Si bo tuma nota ku e ta inkorekto òf e base pa e aanslag ei, e kobransa ei ta unu eróneo, e ora ei abo komo siudadano mester sa ku e nos propio leinan ta duna bo espasio pa abo por aktua kontra di e aanslag aki. O kon bo ta hasi esaki? Artíkulo 17 di nos Ordenansa General di Impuesto ta duna kada siudadano e espasio, e oportunidat pa entregá un karta di ophekshon, e asina yamá e bezwaarschrift. Esaki bo tin ku zòrg pa bo entregá den e término stipulá pa lei. E término aki ta di 2 luna. Si bo entregá un bezwaar den 2 luna, anto e ora ei bo ta ontvankelijk, anto e ora ei nan por inhoudelijk trata e kontenido di bo bezwaar. I si bo ward'é, esaki ta generá mas gastu eigenlijk. So, despues e lo bin di un forma retroaktivo ku rente, etc. Si bo ward'é, esaki por tin diferente konsekuensia kuné. Paso, ban pone un senario ku e kobransa ta unu taksativo, ke men su base ta eróneo i ta leu di realidat. Kisas bo tin ku paga, si, por ehèmpel, 100 florin, pero e kobransa ta di 1125. Abo djis ward'é, anto bo no aktua kontra di dje. E debe ei ta keda. E debe ei no ta bai. Si bo no entregá un bezwaar i mustra inspektor ku su base ta inkorekto. O otro desventaha ta, pasobra e debe ei ta keda, inspektor ta konta un suma di interes riba e debe ei. Anto esaki lo keda akumulá di un sierto momento por bira asta impagabel. E konseho ku mi por duna kada siudadano pa lokual ku ta trata di belastingen, e promé tip ta semper mantené e deadlines in de gaten. Wanneer nan ta bisa na hulandes. Dus tene kuenta ku e último dia pa bo reakshoná. Pasobra si bo pasa esaki, Por resultá ku bo ta pèrdè sierto derecho. Anto esaki outomátikamente ta traha den bo nadeel e ora ei i por resultá den implikashonnan mas grandi ku juist abo kier evitá. E di dos konseho ta, no warda e aanslag, e kobransa ei den lachi. Kontrol'é bo mes òf puntra un persona, un konsehero di impuesto di bo preferensia pa kontrolá esaki e ora ei. Laga e persona ei duna instrukshon si e ta korekto si òf nò. I si e ta korekto bo tin ku paga, laga e duna bo instrukshon di kon pa bo hasi e pago. I si e ta inkorekto, tuma e posishon pa entregá un karta di obhekshon.